Hier matin, on a eu la chance de découvrir en avant-première Just Dance 2017. La beauté visuelle, la beauté des chorégraphies, ça nous a soufflé. Nós falamos do cenário, dos figurinos, dos personagens, tudo. E ficou bastante diferente de Just Dance 2017 em relação aos anteriores, porque agora você vê que eles estão investindo bastante, tá tudo mais criativo, tudo novo. Aujourd'hui, on a pu rencontrer Olivier, donc le game director, et là, on a vraiment parlé des nouveaux modes de jeu. Le retour du World Dance Floor, merci, il nous avait tellement manqué en 2016. Il y a un nouveau mode où on va battre un boss ensemble, donc il faut qu'on joue tous ensemble. Il va y avoir des tournois toutes les semaines, à la fin de la semaine, on va gagner des badges, des titres. Okay, so yesterday was, again, a very cool day. We begin shooting the Just Dance Minute, the next Just Dance Minute with Moose. We answered the question from the fans. And then in the afternoon, Diego made his first rehearsal with Mehdi Carcouche, that all the Just Dance fans love a lot. Pra, até mesmo para me ajudar a melhorar nos meus movimentos e para que os fãs gostem mais de uma coreografia bem difícil e que eles se dediquem mais para poder conseguir fazer os passos.